Yn y fideo yma, mi wnawn ni drafod y mathau o gydberthyniad sydd i'w gweld mewn rhai diagramau gwasgariad. Na mae cydberthyniad, neu yn Saesneg correlation, i weld mewn diagram gwasgariad os oes patrwm yn y croesi sydd wedi cael ei plotio. Enghraifft, ystyriwch y diagram gwasgariad yma. Mae yna batrwm i weld yn y croesi'n fan hyn, yn mynd o'r gwylod ar y chwith i'r top dde. Felly, rydym yn dweud fod y diagram gwasgariad yn dangos cydberthyniad positif. Ond os yw'r patrwm yma hyd yn oed yn fwy amlwg, fel yma, hefo'r croesi yn ffurfio beth sydd yn agos at linell syth, yna gallwn dweud bod y diagram gwasgariad yn dangos cydberthyniad positif cryf. Nesaf, ystyriwch y diagram gwasgariad yma. Y tro hyn, mae'r patrwm sydd i'w weld yn y croesi yn mynd o'r top chwith i'r gwylod ar y dde. Felly, rydym yn dweud bod y diagram gwasgariad yn dangos cydberthyniad negatif. Ac fel o'r blaen, os yw'r patrwm yma hyd yn oed yn fwy amlwg, fel yma, gyda'r croesi yn ffurfio beth sydd yn agos at y linell syth, yna gallwn dweud bod y diagram gwasgariad yn dangos cydberthyniad negatif cryf. Olaf, gadewch i ni ystyried y diagram gwasgariad yma. Does dim patrwm o gwbl i weld hefo'r croesi yn fan hyn. Felly, dyn ni'n deud bod y diagram gwasgariad yn dangos dim cydberthyniad. A dyna ni, wedi crynhoi y mathau gydberthyniad mae disgwyl i chi fod yn gyfarwydd â hwy. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.